Muslim. Hadrat Hasan Al-Basri ma Hadrat Abdullah ma Hadrat Syekh Qadir ma Hadrat Syekh Muhammad Saman Al-Madani Hadrat Syekh Hasan Abdullah Banjari ma Hadrat Syekh Hasan Anwar bin Ismail Al-Banjari, Hadrat Syekh Abdurrahman Badal Al-Banjari bin Syekh wa muallimina wa zawjatihim wa dzurriyyatihim, Allah yaghfir lahum warhamhum wa ali darajatihim jannah wa ala niyatin Allah yunawwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afaf wal ghina wal maut ala islam bila mihnatin wa lam jani bi jaisina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Lalu jar sidin kamarian, ada sebagian kakawanan, kakawanan sidin nang ada di zaman sidin, mereka ini betakun lawan sidin tentang masalah suluk. Suluk, arti suluk itu orang nang handak berjalan menuju Allah atau orang nang jalannya menuju akhirat. Lalu sidin manjalasakan kamarian. Pertama, jar sidin apa? Sidin menulis surat lawan kakawanan. Satu, bunyinya wa inna, wa in man kanat billah bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. Itu satu. Pertama, ujar Ibnu Athaillah Iskandari, siapa ni orang nang handak berjalan menuju Allah atau orang nang jalannya menuju akhirat? Satu, siapa nang ada inya awal-awal perjalanan diawalinya lawan Allah, maka ujung-ujungnya lawan Allah jua. Contoh, urang sembahyang. Apabila niat di hatinya itu karena Allah, dari bawudu sudah karena Allah, dalam waktu ibadah karena Allah jua, kadada lagi karena manusia atau karena diri sendiri, kadada. Apalagi memandang lawan diri sendiri, kadada. Kenapa jadi kadada? Karena orang salik ini, orang suluk ini ilmunya cukup kamarian. Fikihnya cukup, ilmu hatinya cukup, tauhidnya cukup, tasawufnya cukup. Jadi serba cukup. Jadi dari bawudu itu aja inya sudah lillahi ta'ala. Kadada lagi karena manusia, kadada lagi karena dirinya, apalagi merasa diri ada di situ. Dan kadada jua pulang nang lainnya seperti penyakit-penyakit, kadada, nya ilmunya cukup. Ada kita dari bawudu sombong, bujur aja pang kada maha manusia, bujur aja dalam hati ini kadada tujuannya lawan manusia, tapi nah tapinya ada. Ada nang nafsunya nang timbul, ada nang diawali dengan anu merasa diri situ pulang, aku nang bawudu, aku jadi bawudu ni bisa karena belah. Nah, ada akunya di situ tuh. Kan berarti tauhidnya belum bujur di situ. Bawudu pulang di dalam hati nih manusia aja, supaya dipuji urang atau merasa diri baik pada urang, berarti ilmu hatinya kada cukup lagi di situ. Apalagi pulang umpamanya bawudunya asalan, nah berarti fikihnya kada cukup. Ujar sidin ini, kakawananku batakun lawan aku, ujar Ibnu Athaillah, kaya apa jalan nang suluk lawan Allah, tata caranya menuju Allah apa? Ujar sidin, wa inna man kanat billahi bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. Siapa-siapa aja nang awalnya itu lawan Allah dimulai, maka akhirnya tuh lawan Allah jua. Artinya, sebelum orang itu salik, sebelum orang itu tujuannya akhirat, ilmunya dicukupakan. Ada kalanya ilmu fikihnya, ada kalanya ilmu hatinya, ada kalanya ilmu tauhidnya, ada kalanya ilmu tasawufnya, dicukupakan lah. Itu pertama. Nang kadua, ujar sidin, wal musykilu bihi, ya kah? Wal musykilu bihi wallazi ahbabtahu wa sara'ta ilaihi wal musykilu anhu huwa mukthiru alaih. Nang kadua, apabila ilmunya cukup, lalu kawa lawan Allah. Nang kadua jar sidin apa? Inya manyibukakan dirinya kepada amal nang inya katujui, dan amal itu kawa mambawa inya ingat lawan Allah. Nya manusia ni, ini orang nang salik tadi lah. Jadi orang salik ini fikihnya cukup, ilmu hatinya cukup, ilmu tauhidnya cukup, ilmu tasawufnya cukup. Imbah sudah cukup kaampatnya, lalu inya ini menjalani jalan akhirat atau menuju Allah. Imbah sudah kawa mamasang niat inya dan tujuannya lawan Allah, nang kadua, wal musytagilu bihi huwallazi ahbabtahu wa sara'ta ilaihi wal musykilu anhu wal muksiru alaih. Orang nang sudah cukup ilmunya nih, orang nang sudah cukup ilmunya lalu masuk suluk. Imbah itu apa? Disuruh inya itu menyibukkan diri dengan amal nang inya katujui. Dan dengan amal itu tadi nang mambawa inya kawa ingat lawan Tuhan. Disuruh minta, tapi orangnya ni cukup dahulu. Inya orang baamal ni tahu lah, orang baamal. Inya orang baamal ini tergantung satu ilmu, nang kadua tergantung amalnya. Ada nang katuju baca Quran, ada nang katuju bayang sunat, ada nang katuju baca salawat, ada nang katuju baca zikir, ada nang katuju mambaca istighfar, ada jua nang kada katuju nenta, tapi katuju apa, orangnya pamurah, ada jua. Artinya nang kaya ini, di luar nang wajib, ini gawian di luar nang wajib. Selain nang wajib nah, ada nang inya ini katujunya tu bababari ja urang, ada jua amalnya nah. Orang nang salik tadi. Ada jua pulang orang nang salik ini, selain pada nang wajib, katuju sembahyang sunat, ada nang sampai 100 rakaat digawinya. Ada jua pulang urang nang salik ini tadi, di luar nang wajib, wajib ini aja kita sembahyang lah. Ada nang katuju puasa, puasa aja. Sampai-sampai puasa Nabi Daud. Hari-hari, bahalat hari puasa, bahalat hari puasa, bahalat hari puasa. Amal nang lain inya kada katuju. Nah, itu tuh. Ada jua pulang orang nang salik tadi, tapi ilmunya cukup. Inya kada katuju puasa, inya kada baduit bababari, tapi katuju baca salawat, salawat aja. Tapi lah, tapi tadi mambaca baamal itu berdasarkan ilmu nang ampat tadi lah. Cukup fikihnya, cukup ilmu hatinya, cukup tauhidnya, cukup tasawufnya. Ada jua pulang orang di luar nang wajib ini katuju bajikir, ada jua. Nya kada katuju sembahyang sunat, tapi bajikir aja banyak banar sehari, sampai-sampai ada nang bapuluh-puluh ribu umpama. Itu kan amal orang dah. Ada nang katuju sesudah nang fardu-fardu, nang wajib-wajib itu, inya membaca istighfar, ada jua. Amal nang lain inya kada katuju. Kanapa jadi inya baamal nang kaya itu? Karena inya sudah baisi nang ampat itu tadi. Contoh, amal orang Inya nih katuju baca Quran. Napa? Katuju baca Al-Quran. Ilmu fikihnya kaya apa? Belajar mengaji, baca Quran lawan gurunya, dari bunyi huruf alif, cara maucap huruf, cara membunyiakan huruf. Baitu pulang, imbah sudah bujur huruf-huruf nanta, lalu pulang belajar tata cara baca. Ada kena tanwin dan nun mati bertemu huruf hijaiyah, ada berapa hukumnya. Apabila izhar, maka ini membaca. Itu guru nang melajari tah. Apabila nun mati dan tanwin bertemu lawan ini ikhfa, nah kaya apa membacanya? Kena pulang nun mati dan tanwin apabila bertemu dengan huruf hijaiyah, ada tata cara bacanya idgham. Yang lain ada pulang karena nun mati dan tanwin apabila bertemu lawan huruf hijaiyah, hukumnya iqlab. Ada jua nanta. Artinya amalnya di situ. Lalu gawiannya ni katuju baca Quran. Tuntung sembahyang wajib, tuntung gawian nang wajib, Al-Quran dibacanya sehari nah. Tuntung sewaktu sehalaman, dua halaman, inya membaca Al-Quran maqra, dua maqra. Karena inya amalnya katuju di situ. Ada jua pulang nang katuju sembahyang sunat. Beguru jua nih sembahyang sunat ni kada nang asal kada. Cukup jua fikihnya. Kaya apa gurunya melajari sembahyang. Lalu selain pada fikihnya pulang, ilmu hatinya pulang. Pada waktu membaca Quran, pada waktu sembahyang sunat tadi, ini beguru. Lalu pada waktu sembahyang itu di dalam hatinya kadada lagi inya ini hatinya nang lah burinik timbul rasa sorang nang paibadah, rasa sorang nang banyak amal, nang rasa sorang nang pambaiknya, kadada. Nah, ini urang baguru hati. Jadi orang nang baudu atau orang nang sembahyang sunat dan orang nang baca Quran, dua-duanya fikihnya sudah bujur, ilmu hatinya pulang barasih pulang hatinya nah. Nang katiga pulang, ini kan nang cukup ilmu tadi. Orang nang sembahyang sunat, amaliyahnya, atau baca salawat amaliyahnya, atau bajikir, baca bajikir, atau baca istighfar di luar nang wajibnya nah. Nang katiga pulang apa? Selain hatinya ini kadada lawan manusia, kadada menyangka diri baik dan lain sebagainya. Tauhidnya pulang nya main di situ. Beguru pulang nah. Pada waktu membaca Quran sesuai sebagaimana ilmu fikihnya dan di dalam hatinya pulang kadada apa-apa. Ini kada dalam hati karena sorang pambanyakan baibadah. Rasa sorang baibadah tadi pambanyakan pada urang. Anak rasa baik pada urang kada boleh. Berarti ilmu hati belum belajar. Orang nang di luar nang wajib tadi, ini orang salih. Ilmu fikihnya bujur, ilmu hatinya bujur, tauhidnya pulang nya main. Tauhidnya pada waktu membaca Quran muntungnya secara zahir kaya apa gurunya melajari, dan hatinya pada waktu inya membaca Quran kaya apa hatinya gurunya melajari. Guru hati nang melajari kaya apa? Makanya ampat ilmu, ampat guru, cari guru nene. Arti dicari itu bukan dicari di pasar. Sorang belajar di situ supaya ini doktor fikih. Jadi sorang maatur ibadah nang zahir nah. Itu pulang kena guru hati nang maatur hati sorang ni nah dalam ibadah, nah, terutama dalam ibadah supaya jangan sia-sia, apalagi kena nang di luar ibadah, nang di luar ibadah. Nang katiga, guru tauhid pulang cari. Jadi guru tauhid ini kena melajari pulang ingatan hati nah. Ada tadi kan fikih sesuai ilmu, guru hati maanukan hati selama beribadah nang wajib ataupun di luar nang sunat tadi. Nang katiga, guru tauhid pulang bakat mengaji pulang sorang supaya di situ sorang tahu pada waktu sembahyang, pada waktu baca Quran dan lain sebagainya tadi, supaya di dalam hati sorang ini pulang nih, di dalam ingatan sorang nih. Kalau ilmu hati kan di hati tadi, Guru tauhid ini maatur pikiran pulang, nah, supaya pada waktu sorang baibadah ini pikiran sorang ini kadada lagi ka diri sorang. Ini karena sorang nang mambaca. Nah, itu guru tauhid kena belajar pulang di situ supaya maknanya kena la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan bantuan Allah. Jadi ingatannya pada waktu membaca Quran, pada waktu sembahyang, pada waktu berwudu, ingatan hati, ingatan pikiran lawan Allah. Ingatan hati barasih. Jadi tiga ilmu, tiga guru, ini lain-lain urang mamasang kena nah. Nang kaya nyawa bakandaraan jua, ada aki, gunanya apa? Ada busi, gunanya apa? Karburator, gunanya apa? Ada guna masing-masing. Kada mau pang satu ilmu manukupi barataan, kada kawa. Jadi satu-satu tuh. Kan ini sidin orang batakun lawan sidin. Nang batakun ini kakawanan sidin, orangnya alim jua, fikih alim, ilmu hati alim, ilmu tauhidnya alim, ilmu tasawufnya alim. Lalu batakun lawan sidin, kaya apa mamakai jalan suluk? Lalu dikisahkan sidin. Ujar sidin, orang suluk itu pertama, wa in kana ma kanat billah bidayatuhu, kanat ilaihi nihayatuhu. Siapa awal-awalnya lawan Allah, akhirnya lawan Allah jua. Amun kita ni lu bingung ai. Kita ni pasti kaya apa aja. In kanat bidayatuhu ilallah, diawali dengan Allah, di akhirnya Allah jua. Lalu bingung. Kenapa jadi bingung? Kita ilmunya kada sampai di situ. Mbah, ilmu buud aja nah, mbahyang aja, gurunya siapa? Buudu, gurunya siapa? Melajari puasa, gurunya siapa? Belum lagi ilmu hati pada waktu beribadah, ada kada maksiat batin, ada kada cacat batin. Nah, itu pulang dipariksa. Balum lagi kan dalam ibadah, dalam bawudu dan ibadah, tauhidnya pulang main pikiran, baapa-apa ingat lawan Allah. Tauhid tu gurunya pulang kena tahu. Kada kawa pang tauhid ini dikaji, kada mau. Ibarat kandaraan tah. Mati busi, aki hidup tatap mati. Aki hidup, busi hidup, anu, busi hidup, aki hidup, karburator banjir, hidup lah. Kada mau. Anta tinggal sabuting, kada mau. Apalagi kena nih guru tauhidnya pulang tiga. Nah, guru tauhid ini kena melajari dan mengatur ingatan, ingatan pulang. Nah, ingatan. Jadi luarnya bujur, hatinya bujur, ingatannya bujur, tauhidnya nang mainakan itu kena gurunya pulang. Guru hati maatur guru hati, maatur hati, guru zahir mambujurakan ilmu nang di luar. Lalu orang nang batakun lawan sidin ini kan orang nang alim-alim jua tuh. Lalu dijawab sidin, wa in kana man kanat billahi bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. Siapa nang awalnya lawan Allah, lawan Allah jua kena akhirnya, ujar si pengarang. Langsung paham nih. Nang batakun tadi langsung paham, kanapa? Inya alim kaampatnya. Oh, jadi langsung tuh ada kita bawudu. Nah, ini coba, nah, bawudu ni aja dulu. Balum lagi di hati pada waktu bawudu apa? Balum lagi di pikiran pada waktu bawudu apa? Balum pulang mamandang banyu nang diwuduakan lawan nang bawudu, balum lagi kita. Artinya ampat ilmu, ampat guru supaya sampurna, sampurna amal tadi. Lalu ujar sidin, apabila sudah bujur, kakawanan sidin nang batakun ini paham langsung. Imbah sudah paham, langsung dijelasakan sidin kepada nang kadua. Nang kadua, wal mustaghilu bihi. Wal mustaghilu bihi walladzi ahbabta wa sarakta ilaihi. Wal musyghilu anhu huwa muksiru alaihi. Ujar sidin pulang menjelasakan lawan kakawanan sidin bahwasanya apabila ikam sudah bujur keampat ilmunya nih, keampat ilmunya bujur sudah, ujar sidin. Bujur sudah kaampat ilmunya, lalu ikam kawa ingatan lawan Allah. Sidin bapandir lawan kakawanan si. Sidin ini bapandir lawan kakawanan sidin. Ujar sidin dua kakawanan, apabila sudah bujur nah ampat nang ilmunya bujur sudah. Arti bujur tu seorang orang bujur-bujur babu belajar. Apabila sudah bujur, ujar sidin, luarnya bujur, hatinya bujur, ingatannya bujur, pandangan mata dan pandangan hatinya bujur, sudah disuruh wal mustaghilu bihi, disuruh lalu jar sidin lawan kakawanan sidin. Mun sudah bujur nang pertama tu jar sidin, nang kadua ikam menyibukkan diri dengan amal, nang amal itu ikam katuju. Nya amalnya kada sama. Ni sidin bapandir lawan kakawanan sidin nang alim-alim tadi. Di antara kakawanan sidin tu ada nang katuju bajikir, mungkin ada nang katuju istighfar, ada nang katuju ini, ada nang katuju ini, ada nang kada katuju, ada jua nang anu sakadar bababari ja, ada jua. Apabila di luar nang wajib, inya kada kawa manggawi sunat. Di luar nang wajibnya pamurah, ada jua. Setelah nang wajib pamurah haja inya, ada jua. Ada jua langsung sesudah nang wajib ini inya katuju nang sunat sampai 100 rakaat semalaman, ada jua. Ada jua pulang urang nih, imbah tuntung nang wajib ini baca Quran sebaris dua apa, sehalaman dua halaman. Ada jua pulang urang nang baamal ini tadi, tuntung nang wajib tadi katuju baca selawat, ada jua nang katuju baca istighfar dan lain sebagainya. Sidin mamadah bakisah lawan kakawanan sidin. Kalau kita satu kalimat nih aja nah, wa in kana man kanat billah bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. 40 tahun dulu kalimatnya itu nah. 40 tahun siang malam tuh mengaji. Kalau kita ini kan sidin, kakawanan sidin batakun lawan sidin. Kakawanan sidin ini kan mun sidinnya aja alim, berarti kakawanan sidin alim jua. Jua ada kita nah. Pikir siapa gurunya mambujurakan wudu ini, ini apa? Hati pulang pada waktu beribadah, siapa gurunya nang maatur hati seorang nih pada waktu beribadah tuh, apa nang bulih dalam hati, apa nang kada bulih timbul di dalam hati. Apalagi kena pulang dalam ibadah, pikiran ini pulang nah, tauhidnya main, nah, hati main, luar main, hati main, pikiran main, pikiran ini kan guru tauhid maatur pulang. Ada yang ini membarasihi hati pulang, hatinya kan kada boleh ini, kada boleh ini, pikiran itu pulang tauhidnya karena gurunya ini belajar nah. Itu dicoba urang kena apabila guru tuh. Tauhid itu kena pulang gurunya nah menanamakan di pikiran, ditanamakan si guru tuh kena. Apabila sudah bujur di ilmu hati, jadi mangaji itu dari bawah dulu. Mula rumah itu pondasinya kuati dulu, fikihnya kuat-kuat dulu, bujur-bujur. Imbah sudah bujur, guru hati bujur di sini, si guru nang menyatakan guru bujur, kadin seorang. Kalau aja kita, aku ni bujur sudah. Ada mau? Siapa guru nyawa? Man laisa lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Apabila ikam kada ada bisi guru, maka syaitan nang jadi guru. Nah, lalu sangka seorang bujur tarus. Ikam menyata, ikam toh dinyatakan garing. Siapa nang menyatakan? Orang nang ahli penyakit, doktor ngarannya tuh. Inya spesialnya bidangnya di situ. Kaitu jua ikam, ilmu luar menyatakan ilmu luar ikam bujur, bawudu bujur, baca Quran bujur, sembahyangnya bujur. Ini guru sembahyang, guru baca Quran, guru anu bawudu, bawa tuh. Imbah itu pulang kena belajar pulang ilmu hati. Guru pulang tuh, guru hati ni pulang kena. Nah, di sidin, ditereng sidin hati nyawa. Sidin hati ikam tuh masih ada ini, mun ada manusia kuat beribadah, mun kadada urang ampih baibadah. Sidin berarti ikam ni ria aja ibadah tuh. Sekadar Manusia, mun ada manusia, giat, mun kadada, kada. Mun takana soronganan kada baibadah. Mun ada kawan baibadah, kan berarti minta nilai, minta lihat lawan urang. Ini guru belajar pulang ilmu hati, gurunya pulang tu manyetel guru hati. Sudah bujur ilmu hatinya tadi baguru. Tauhidnya pulang. Pada waktu baibadah, lalu ingatan gurunya pulang melajari, inya kada kawa kada sinkron. Kandaraan tu mun busi baik, aki baik, karburator baik, kandaraan jalan. Apabila sabuting haja kadada, sinjal. Karburator bagus, aki mati. Aki hidup, busi mati, maulah kada kawa jalan. Nah, kaya itu maksudnya. Tauhidnya pulang kana si guru malajari, tapi sudah barasih hati nah. Nah, barasih sudah. Guru nah ini manyatakan, ini guru nih manyatakan kena, apabila ikam belajar tu guru nang manyatakan. Betul kan tauhidnya pulang pada waktu bawudu, pada waktu baibadah. Apa aja nanti nang sunat ka nang wajib. Ingatannya lawan bantuan Tuhan, guru tu kena melajari teknik-tekniknya tah. Tapi apabila hatinya sudah ada baisi guru hati, apabila guru hati kada ada, kada kawa naik ke atap. Anggap sudah tauhidnya ada gurunya. Guru tasawufnya pulang. Guru tasawufnya pulang. Banyak si guru, guru tasawufnya pulang. Tadi guru tauhid ingatan lawan Allah, tu guru tauhid lah tah. Tekniknya ada jua, guru tu kada sembarang. Guru tasawuf pulang malajar dalam ibadah, jar si guru dalam ibadah. Guru ini maawasi sambil malajar ini sambil maawasi. Nang kaya baudu, baudu banyu, apa suhut hati si urang nang baudu ini. Suhut hatinya lawan banyu apa? Suhut hati lawan batang tubuhnya apa? Terletak hanyar baibadah, ampat takumpul. Imbah sudah ampat ini bujur, itulah nang dikatakan in kanat bidayatuhu wa in kanat nihayatuhu. Lalu pikirannya, hatinya, suhut hatinya kadada lagi lapas. Jadi inya tu kadada lagi tah pandangan hatinya di dalam ibadah maupun di luar ibadah. Pandangan hatinya ini adalah dua kalimat syahadat saja urang. Tapi keempatnya tadi. Nang kadua jar sidin wal musykilu. Apabila sudah bujur lawan Allah awalnya nah, lalu disuruh sidin pulang nang kadua manyibukakan diri dengan amal nang dikatujui. Amal ini macam-macam. Kalau ada nang katuju baca salawat, secara fikih ilmu salawat kaya apa? Secara fikih bacaannya dibujur, bujuri kan kita kalau tuh. Nah, imbah itu sesuai huruf-hurufnya pulang. Imbah itu pulang pada waktu membaca salawat, hati ini nah pulang dipariksa. Dipariksa hati ini ada kada maksiat batin di dalam pada waktu handak membaca itu, handak manggawi itu nah dipariksa. Kan seorang memeriksa, memeriksa ini akibat seorang sudah belajar kalau dong guru hati tadi, nang guru hati tadi melajari. Mun ikam kadada guru hati, apa yang ikam periksa sebelum baamal? Nah, apa nang dipariksa mun kadada bisi timbangannya? Takuni aja tuh dokter Ipit. Dokter Ipit tuh kawa inya menyatakan urang ini penyakitnya ini atau ini indikasinya ini. Inya ilmunya sudah belajar. Kalau sudah kalimatnya sudah belajar, lalu ada mendapat satu kejadian, kawa Ipit itu menyimpulkan, kan sudah belajar, mun belum belajar napa? Untung-untungan tuh pang, betangguhan, ujung-ujungnya mati urang. Nah, itu tadi. Imbah itu jar sidin pada waktu baamal tadi pulang, fikihnya, umpama urang baca Quran, baca salawat, baca apa, bacaannya sesuai si guru. Hatinya pulang dipariksa, sebagaimana inya si guru nang mendidik pada waktu belajar ilmu hati. Itu pulang karena pada waktu baca Quran, baca salawat dan lain sebagainya, anu, Imbah ilmu hati ingatannya pulang lawan Tuhan pulang pikiran tah. Imbah itu pulang pada waktu membaca salawat, ingat pulang lawan nang dibaca dan ingat lawan nang mambaca. Tasawuf ngarannya. Lalu setiap orang ini tadi kakawanan sidin tadi dipaksa kalimatnya ini bolak-balik. Tarancaki bapander. Artinya apa? Dianyaki supaya lakas paham. Mamun jikalau urang ngana, jikalau sakali baca aja, nang ini aja kan bingung lagi. Bah, fa in kanat bidayatuhu ilallah, fa in kanat nihayatuhu ilallah. Hah? Hah, bingung. Dianyaki aja. Alih, apalagi nang kada. Bah, mana tauhidnya, mana fikihnya, mana ilmu hatinya, kan mana tasawufnya, ampatnya nah. Setiap orang nang baamal di luar nang sunat nang inya katujui, disuruh urang ini tadi manyibukakan diri lawan amal nang dikatujuinya. Tapi amal nang dikatujuinya itu tadi sasuai ilmu nang ampat jua. Kada bulih inya maninggal ilmu, umpama baca Quran, bacaannya sebagaimana inya belajar lawan si guru. Contoh baca Quran. Betul pulang pada waktu baca Quran ini, hatinya ini diperiksanya, ada kada riya, ada kada ujub, ada kada sum'ah, ada kada di dalam hati ini tabaik seorang pada urang, ada kada. Membaca Qurannya atau baca salawat dan lain sebagainya, hatinya pulang main. Imbah sudah hatinya dimainakan, pikirannya pulang bahwasanya pada waktu inya membaca nang ini nah, nang diingatakannya bantuan Allah, bantuan Allah bukan diri inya, bukan kamampuan diri inya. La haula wala quwwata, kada ada nang berdaya selain pada Allah, kada nang kuasa selain pada Allah. Apa aja nang pertama-tama pasti diawali dengan bismillah, Allah bedahulu lah. Allah ditimbulakan urang, Allah ditimbulakan urang, kadanya soal tauhid teman pulang. Jadi apa-apa tadi contoh amalan dikatujui, sembahyang sunat kah, anu jikir kah, baca salawat kah, baca istighfar kah, ampat ilmu ni jua tapakai. Baca Quran, luarnya sebagaimana inya belajar baca huruf lawan si guru, tanya aja pulang bulik lah, pulang bulik aja tuh panderannya, maanyaki. Karena tasalah paham, handak mangaji, handak diraup barataan ilmunya kaampatnya. Nyawa gurunya siapa? Tauhid siapa? Fikih siapa? Tasawufnya siapa? Kalimatnya, in kanat bidayatuhu, bujur-bujur baguru sini 40 tahun. 40 tahun. Khusus ampat ilmu tu nah, 40 tahun. Fikih 10 tahun. Mamasaki. Ilmu hadis 10 tahun. Lawan amalnya. Anu, ilmu tauhid 10 tahun lawan amalnya, sambil baamal tah, sambil tauhidnya dibelajar, sambil diamalkan. Tasawufnya pulang 10 tahun sambil mangaji, sambil diamalakan. Berpuluh. Jadi kakawanan sidin ini batakun lawan sidin. Nah, kita ini sekadar maambil barakahnya aja. Bah, mencari guru ke mana kita? Nang malajari kadada, nang mendidik kadada, nang maatur kadada. Lalu urang nang sudah bujur tadi disuruh inya itu baamal dengan amal, menyibukkan diri dengan amal yang dikatujuinya, bisa. Cuma setiap amal nang dikatujuinya ini, orang nang baamal ini tadi keempatnya dipakai, pakainya. Contoh baca Quran tadi. Bacaan luar sebagaimana si guru inya belajar. Pada waktu baca Quran pulang kayapa hatinya lawan si guru ilmu hati nang melajari nah. Melajari ilmu hati, luarnya bagaimana si guru nang melajari ilmu bacaan Quran. Ingatannya pulang pada waktu membaca Quran nih, kaya apa guru tauhid melajari, ingatan dalam pikiran. Balum lagi guru tasawuf pada waktu kita membaca Quran nih nah, nang diingat, nang dianukan guru tasawuf, ingat nang membaca, ingat lawan nang dibaca. Kan sidin menjelasakan urang, kita ni guru eceknya mendengarakan aja. Sidin bakisah, ni kan urang kakawanan sidin batakun lawan sidin tentang suluk. Mun ikam manjalani suluk 40 tahun, tu kan mun gurunya ada. Baampat ilmu dirasuk hari-hari nah, di luar ibadah, dalam ibadah, di luar ibadah, dalam ibadah. Jadi kakawanan sidin itu setelah ampat ilmu bujur, baamal dengan setiap orang tu dengan amal nang kada sama. Imbah nang wajib, setelah nang wajib tuh, ada nang katuju membaca ini, ada nang katuju ini, ada nang katuju puasa sunat aja, ada nang katuju setelah nang wajib tadi, ada nang katuju baca selawat, ada nang katuju ringan tangan, bersedekah aja ada jua. Tapi mereka itu kesemuanya di luar nang wajib tadi, keampat ilmunya. Anu tadi, kada sabuting aja. Ada kita membaca Quran, terkadang bacaannya terpaling anu, belum gurung lah situ. Belum lagi hati pada waktu baca Quran apa, zikrul maut kah? Dalam hati ini pulang kena diperiksa ada ujub, ada riya, ada sum'ah. Belum lagi pada waktu membaca, anu, guru tauhid di mana nang melajari, pada waktu membaca ini supaya kawa ingat lawan bantuan Tuhan ke mana? Mana kawa? Ini kan sidin mengesahkan tentang kakawanan sidin. Jadi, nang kaya itu jua kita orang awam. Orang awam kaya itu jua, di mana amal nang katuju? Itu aja tuh. Nang mana amal katu? Setelah nang wajib, ada nang katuju baca Quran, ada nang katuju basalawat, ada nang katuju baca istighfar, ada nang katuju sembahyang sunat, ada nang katuju, ada nang kada katuju semuanya, tapi katujunya tuh apa? Babari, ada jua. Cuma, nah, kalau nang urang bahari berdasarkan ilmunya. Nah, sedikit lagi. Dan tilik hatinya, bahwasanya barang nang engkau istiqlal padanya dan engkau kasih akan dia, dan karena bahwasanya barang siapa kasih akan sesuatu, niscaya tiadalah memberi bekas atasnya nang lain. Nah, itu tah. Ini kisahnya orang bahari, kawan sidin betakun, lalu sidin menjelasakan. Jadi sidin, apabila dasar ikam bujur keempatnya, maka nang ada di hati ikam tu nang badua aja lagi ada. Nang lain kada mau lagi masuk. Ada kita, hah? Apa ya? Di luar ibat rumah, kandang rumah aja balum, kandang rumah luar aja balum rapi. Ya kalo tah? Balum lagi kena dinding rumah bakuliling. Nah, imbah sudah dinding rumah bakulilingan, atap rumah. Balum lagi atap rumah, listrik rumah. Nah, itu tuh tamsilnya tuh mengisahkan kakawanan sidin batakun lawan sidin, kalau lawan kita, jawabannya kita. Jawabannya lagi. Jadi di sini apabila orang itu nah, sidin bakisah bapander lawan kakawanan sidin, apabila orang itu nah ampat di sidin baisi, maka nah ampat ini digawinya, maka dalam hati dan pikiran urang nang baisi ampat ini di dalam ibadah ataupun di luar ibadah, nang timbul itu nang dua aja, nang lainnya kada mau lagi masuk, nang lainnya tuh di luar awak aja lagi. Maksudnya apa? Amun urang sudah baisi nang ampat itu, pikirannya ini nah, pikiran dan hatinya, pikiran dan ingatan hatinya kada lagi nang lain. Nang lain tuh nang kaya duit, nang kaya apa, paling sekadar di kantong, dompet, di bank, kadada nang tabawa dalam ibadah atau di luar ibadah, taungut kada baduit nah, taungut kada baduit, taungut nah, nang tabawa. Kan kaya itu kalau kita awam nih lah. Kan sidin bakisah lawan kakawanan sidin. Kawan sidin alim-alim, jadi sidin kan apabila sudah bujur ilmunya, sidin bakisah lawan kawanan sidin. Kita jauh banar kawa maumpati situ. 40 tahun lah. Lalu jar sidin, apabila ampat itu bujur dan digawi oleh orang itu, sidin bapander lawan kawan sidin. Maka nang lain pada nang dua kada ada nang kada masuk. Allah dan Rasulnya aja lagi ingatannya dalam ibadah maupun di luar ibadah. Nang lainnya di luar aja, kada babaras, baras di luar aja anaknya. Babaras kawa dibuat dalam hati. Pertama kada kah? Nah, kawa ada kita kada nah. Di luar sembahyang taungut. Dapat duit. Ah, duit masuk sudah. Duit nang nah. Ada urang duit itu di lo. Kan kisahnya nih, sidin bakisah, kakawanan sidin batakun lawan sidin. Kakawanan pangarang kitab nih nah. Kakawanannya batakun lawan sidin tentang sarik lawan Tuhan, diterangkan sidin kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nah, itu kaya itu kisahnya tak, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Apabila ampat ini baisi, ampat bujur ini sidin, maka selain pada nang dua, kadada lagi nang timbul nang kawa masuk asal ilmunya ampat. Ilmu ampat dulu, pabila kada ampat, ya nang siwah. Ban mobil tuh ampat, ban kandaraan dua. Kada sinjal kalo. Amunnya ampat itu kurang, berarti sinjal jalannya. Ampat, ban ampat lawan ban dua, laju ban, nah, ampat kalo nang laju. Dua itu kena buahnya aja apabila sudah ikam beisi guru dan belajar bujur, Bu. Nah, itu tah. Kanapa jadi belajar bujur-bujur? Ini bah belajar tuh gurunya tuh pasti mendidik tuh, mengontrol lah. Kada asal belajar pang, kaya belajar hati apa nih tuh, belajar ilmu hati, gurunya tuh harus mengontrol. Sampai di mana urang nang balajar nana, dalam ibadah ataupun dalam di luar ibadah, nah itu guru yang ceknya dicari gurunya. Nah, itu tuh. Apabila sudah ampat itu, jar sidin, wal mustagil, orang itu menyibukkan diri lawan amal nang inya katujui. Lalu amal nang dikatujuinya ini tadi kena, itulah nang maulah inya kawa ingat lawan Tuhannya. Lawan Tuhannya kawa. Lalu nang lain pada Tuhannya kada kawa lagi masuk dalam ingatannya. Ada kita kada, di luar sembahyang aja taungut, apalagi dalam ngoler sembahyang, kanapa jar kawan? Sakit gigi. Napa jar kawan? Nah, jar. Nyamak. Tapi inya pegang kantong, artinya kantong kosong. Nah, gara-gara kada baduit, gara-gara kada babaras, sembahyang koler, baibadah koler, rugi ganalnya. Nang nyata baibadah haja, nang nyata baibadah haja belum tentu. Nah, nang lagi nang kada. Tapi untung jua baibadah sambil cari belanja nang tu. Sambil baibadah, sambil belajar fikihnya, kena cari guru hatinya, sambil nih waktu ni jalan tarus. Al waktu kassaif, fa idza lam taghtaqhu faghtaqak. Waktu itu bagaikan pedang, apabila ikam kada kawa mamampatan waktu, maka waktulah nang mau menyembelih ikam. Mati sorongan, ikam mati. Mati dalam keadaan kadada bisi pengetahuan dan kada kawa maamal, dan dengan kadada pengetahuan ikam kada kawa baamal. Bah, fikihnya ada, amal fikihnya aja nang kawa, amal hatinya kadada. Kanapa? Karena kada baguru. Nah, itu kisahnya. Lalu ujar sidin pulang, orang nang balajar itu tadi, sidin bapander lawan kakawanan, maka nang lain pada itu jar pangarang kitab nih, kada mau lagi masuk dalam pikiran. Lalu akhirnya Allah dan Rasulnya. Imbah sudah ngitu bujur, Allah dan Rasulnya masuk, lalu pulang kena, ujar si pangarang nih, bapander lawan kakawanan, kena disuruh ujlah, kena disuruh khalwat. Ujlah tu aja kena. Kan kakawanan sidin batakun, dijawab sidin. Ujlah itu jar sidin kena ada dua. Ada ujlah hati, ada ujlah awak. Ujlah hati ini pun jua mamakai ilmu nang ampat jua. Kalau ya urang ujlah tu kada bailmuan, apa ilmu? Kada bailmu napa? Ujlah awak, contoh ujlah awak nang kaya urang maunjun nyorongan kalo, supaya jangan ingar. Tu kan dunia tah, supaya jangan ingar iwak. Adalah kawan? Dada. Nang dipikirakan apa? Maunjun ini nang dihadang korojot Kada iwak aja nang dihadang mana. Nah, oh, kasih hinakan, samut gatal hibak di muha. Nah, samut gatal. Nyamuk pulang bakurut. Oh. Takang ini, nah. Yang penting korojot iwak nang dihadang. Nah, kaya itu jua orang nang ilmu ampat pada waktu ujlah. Ada kalanya inya itu ujlah lawan awaknya, ada kalanya inya itu ujlah hatinya aja. Awaknya di dunia, awaknya ini di hadapan manusia, tapi hatinya kadada di situ. Itu ngarannya ujlah hati. Kalau awaknya kadada, hatinya kadada, itu ujlah lawan awak-awaknya. Mamakai nang ampat ni jua ilmunya. Mamakai nang ampat, pikirnya. Ngaran ujlah ini kan sampai waktu sembahyang inya. Jadi sambil baujlah ni bawa sejadah, bawa tapih. Tapi tapih dan sajadah itu simpaninya. Kada hakun pang inya baarai, turun pada rumah basurban, bagamis, minyak harum, itu minta tangguh. Minta tangguh neta. Ini kada urang ujlah. Malatih hati pulang nah, malatih hati. Ada kita ni katuju kalo dicium-cium tangan atau himusan. Kita ni katuju dipuji-puji urang, imbahnya dihampas urang. Orang nang ilmu hatinya bujur kan, makanya kita ini kan sidin bageser lawan kakawanan sidin. Berarti kakawanan sidin ini ilmu hatinya sudah bujur, lalu sidin bakisah nang ini. Mun kita kada, kakawanan sidin ini kena baujlah. Tapi oh, kakawanan sidin ini alim barataan sudah. Jadi setiap kali baujlah kakawanan sidin ini, baju, tapih, apa dipundut, dibungkus. Jadi pada waktu batutulakan ini, tulak ke gunung, tulak ke hutan, pada waktu batutulakan tadi, palingan kakawanan sidin ini kena salawar biasa, tinggi sebelah, salawar, baju kaos, indah-indah manampak urang, berarti hatinya bujur sudah ilmu hatinya. Kadada pang namanya baujlah nang surban sing kenalan minyak harum. Kada. Sudah tangguh nenta. Nah, ini orang ujlah kan, makanya harus alim ampat. Orang kada kawa baujlah mun kadada ilmu ampat ni nah. Apabila kadada ilmu ampat ni, ilmu hati aja kurang sabuting, sombong tau. Wah, handak ujlah. Baga anu, baju taruk balanga, kupiah, sejadah, minyak harum, wah, mendibur-dibur. Anu minta tangguh, minta. Orang baujlah tu kan maasingkan diri kepada nang sunyi. Ini kan sidin bakisah lawan kawan sidin. Artinya kakawanan sidin ini alim-alim, kadada pang nang kaya itu gawi. Gawiannya kadada nang kaya itu, kadada. Mun kaya kita, ujlah pakaian kaya ini, kaya ini, kanapa mun kaya itu? Seorang ilmu hati kada belah. Lalu nang kaya itu kajadiannya handak tatangguh lawan manusia, handak minta ini lawan manusia, nah itu salahnya mah. Artinya guru hati kada. Balum lagi pulang kena pada waktu ujlah ingatan lawan Allah, guru tauhidnya mana? Balum lagi kena pulang pada waktu ujlah ingatannya lawan unjun, lawan nang diunjun. Guru tasawuf pulang lah jadi. Detail banar nanta. Tuntung ujlah kakawanan sidin tadi. Ini mengisahkan kakawanan sidin batakun lawan si pangarang kitab. Tuntung baujlah ni sidin sudah masuk khalwah. Nah, khalwat ini apa sidin? Khalwah itu artinya menyendiri di kamar. Kita awam nih, kita orang awam. Serba kadada ilmunya, serba kada cukup, bisa, kada cukup jua, kada cukup ilmunya. Malihat urang nang bakhalwat tadi, urang bakhalwat, kaluar kada urang pada kamar, kaluar pada kamar tu palingan bakamih, beol, tuntung bah itu, tuntung beol, tuntung bakamih, baudu, masuk pulang. Kamar khalwat tu kaya apa garang? Nah, mun kita awam pang lah. Nah, kamar khalwat itu semeter kali semeter, apa aja. Tergantung gurunya gin, kan gurunya pulang. Gurunya ini pulang kada kawa, kada wani mamasukakan murid ini ke dalam khalwat mun ilmunya balum wani. Coba akan nyawa belajar sulap papagatan tangan. Ya lah, jar. Nang kaya sulap bubuhan siapa jar? Deddy Corbuzier kata. Nah, wani belajar sulap lah, latihannya kada. Dan mati sehari. Orang khalwat nata tergantung gurunya kena. Nah, apabila diitihi gurunya cukup ampat, sudah ampat ni mesti cukup ilmu nih. Bukan nang langsung jadi, kada. Sabuting ilmu nah, nang kaya fikih haja, dari wudu, sembahyang, mindawi banyu, lawan amalnya 10 tahun, lawan ilmu, lawan amaliyahnya maamalakan nah, 10 tahun. Ilmu hati lawan amaliyahnya maamalakan sampai dalam ibadah dan di luar ibadah 10 tahun, 20 sudah. Ilmu tauhid mangaji masak-masak, ya kalo tak, lawan latihannya 10 tahun, 30 tahun. Ilmu tasawuf lawan gurunya mangaji sambil malatih 40 tahun. 40 tahun ini kan kada tentu jua gurunya mau. Ya si guru ini kurang saat, guru ini tahu kurang syarat banar nah. Urang bakaluat nang kaya apa? Duduk aja. Pinggang ini kada boleh anu benjot, apalagi nang kaya ini nah. Kada boleh. Duduk kan kancang tuh pang pinggangnya nah. Bahu lawan pinggang ini kancang duduk. Makanya handak mangatahui urang tu nah katuju bakaluat, itihi pinggangnya tu, pinggang lawan bahunya. Apabila duduk tu nya rata tarus dari bahu sampai ka pinggang tu rata. Dan orangnya kada mau basandar. Nah, tu urang tu, tu ciri urang bakaluat, katuju bakaluat tu. Dan urang itu kada mau guring taunggut. Mun guring baduduk jua paling kaya nah. Kaya itu aja inya. Kada nang taunggut, no, kaya itu kadada, nah, ilalah, ilalah tu kadada. Apalagi illallah, illallah, itu pengaruh. Ya, guru. Oh, guru encek. Nang kemana guru encek nih kan? Nggak ada dibiniakan jua nih. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa nang inya itu puasa 40 hari dan mamakan nang putih-putih beserta khalwatnya, maka dibari oleh Allah ilmu ladun. Si guru kan mana ta? Mun fikihnya aja hanyar, ilmu hatinya kadada, apa kadada. Ah, ini, ini. Ini guru ini, ada dah, ikam jadi kaum aja kan sudah. Ini jadi kaum. Sidin ini mangisahakan kawan sidin. Kakawanan sidin batakun jua sidin masalah ujlah, masalah khalwat, masalah amal, masalah suluk, lalu kisah sidin. Lalu ujar sidin kaya ini, masalah khalwat. Amal khalwat itu tergantung gurunya kena. Apabila urang maambil tarekat Junaidiyah, tarekat Imam Junaid, itu tempat khalwatnya tergantung si guru. Nah, beda lagi urang ambil jalur tarekat kena ta. Tapi jalur tarekat kah, jalur nang ilmu nang ampat kah, tetap si guru ini harus khawas, harus tahu karakter urang ini nah. Apabila urang ini dianggap kada mampu, jangan di anu, babahaya inya. Nah, ini urang nang di situ. Lalu ujar sidin pulang, tuntung ujlah khalwah. Kakawan sidin batakun. Lalu jawab sidin, khalwat itu syaratnya 14 kena. Ujar si pengarang kitab. Salah satunya duduk. Duduk aja. Nah. Karena dalam situ masuk waktu. Sembahyang, tuntung sembahyang wajib, banyak baca wirid, macam-macam dibaca nah. Baca Al-Quran, kena. Apa aja nang dibaca, kada boleh istirahat, kada boleh bagana. Apalagi mangantuk. Kada boleh. Mau bakhalwat tu kada boleh mangantuk. Mahayal kan kada boleh. Makanya nang masuk khalwat ni urang bisi ampat ilmu dulu. Pikiran urang kada mau malayang. Nah, ampun sorang. Jangan pikiran hati ja. Manusia biniku kawin pulang. Hati kan urang hati, amun ilmu hati gurunya ada tadi. Ulang pikiran ilmu tauhidnya ada gurunya nang malajari. Jadi urang nang bakhalwat ni pulang 14 tadi. Bahunya ni kada mau, nah, rata misalnya. Dan kada mau sakit pinggang. Itu ciri urang bakhalwatan. Ciri urang nang katuju bakhalwat. Wah, duduk kada mau basandar. Mun guring jua baduduk kada mau nang kaya itu, kada maunya. Palingan nah. Itu aja nya. Orang bakhalwat itu kecuali matanya mangantuk banar sudah, kada katahanan lagi, hanyar bapajam. Guringnya pun duduk. Satu kali satu ka mana kawa baunjur. Baunjur tajajah, tasepak kiblat. Paksa nah baunjur sambil bahereng sedikit, basemeter aja nah, semeter sapa sini leh. Inilah, sebahu lah. Inilah. Nah, ini. Jadi guring itu kaya itu aja nah, kada boleh barabah. Boleh barabah apabila ini mengisahkan urang nang alim-alim. Ini kisah mengisahkan urang nang alim. Lalu kita ini lu batakun nih, kaya apa barabah di situ? Kada ada barabah urang. Kecuali hatan guring tu kausikan. Kausik. Kausikan dasar nang barabah jua ai. Dodon itu batal. Syaratnya 14, sabuting aja kurang syarat batal. Walaupun 40 hari sudah, sehari aja lagi umpama, batal. Hitung nol. Nah, dijaganya pambatal wudu. Takantut, taangkat burit aja, kaluar pulangnya wudu. Bukar sahur urang nang putih-putih. Kita awam nih malihat urang nang bakhalwatan ini, gurunya ada nih ta. Tapi ilmu nang ampat nih bisi dulu. Lalu kita awam nih malihat urang bakhalwatan, kita awam. Maka siannya kita, maka siannya manyorongan, baca Quran, bajikir, baapa-apa tu pokok gawiannya tu ada tarus lah. Baca selawat, baca jikir, bayang sunat, apakah. Kayaknya kada mau mahayal tu buhannya tu. Kenapa? Ilmunya sudah, Bu. Ilmunya sudah, Bu. Sebelum masuk tu ilmunya bujur sudah lawan gurunya. Tauhid pikiran tadi lah. Guru hati maatur hatinya. Guru fikih maatur ibadah nang di luar. Guru tasawuf maajari lawan si guru tadi, lawan si murid ini ingatan. Jadi kada, sebelum masuk khalwat aja gurunya sudah tahu, kada mau mahayal sidin. Makanya pun para aulia Allah Ta'ala, para aulia itu kan mau mahayal. Tapi mun mau mahayal, awas. Jadi, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Tapi kada mau jua mahayalnya. Tamimpi pun ja. Tamimpi apa? Tamimpi baituan, kada mau pun urang. Jangan tamimpi itu mahayal aja kada mau. Mahayal babinian nah. Nah, kanapa? Bapikiran. Urang ini sudah pikirannya Allah lawan Nabi, Allah lawan Nabi, Allah lawan Nabi. Nah, mana lagi nang kawa masuk? Biar babinian nah di hadapannya. Nah, ada nang janakinya, ada nang di tergantung tadi, ada nang panjanaknya kukus saja babinian tu. Ada jua nang diitihnya babinian tu darah aja sebijian. Di mana nafsunya inya ada bisi? Nafsunya tu lawan Allah dan lawan Rasul. Mun masalah baibadah, mun masalah anu, oh, giat banar inya nah, kuat banar tu pang. Tapi kalau masalah nang lain, binian, nah, loyo inya. Loyo. Dibawai masalah dunia, nang gawiannya tu ingatan dunia, loyo. Tapi kalau masalah dunia, tapi ingatannya Allah lawan Rasulnya, oh, kuat banar awaknya tu. Kanapa? Jangannya bahasa kita tu apa, situ mulus kata. Model substansinya tu ka situ, nya sudah nang kontaknya ka sana. Lalu kada kawa mandangar, langsung giat, oh, cagat inya. Tapi kalau masalah dunia, nang ujungnya, ujung-ujung gawiannya dunia, ujungnya dunia, loyo inya. Beda mun gawiannya dunia, tapi ujungnya akhirat atau Allah atau Rasulnya, bah, kuat banar inya. Ini urang nang baisi nang ampat. Lalu kita ni kalau urang awam. Maka siannya itu aja. Urang bakhalwat itu aja kita. Basoronganan. Kawan kadada. Itu ujarnya urang picak. Paham lah? Orang ni bakhalwat. Ini mengisahkan aja pang. Nah, ada suah jua tamu. Sama tinggal satu. Khalwat itu tergantung amalinya. Umpamanya katuju baca Quran, oh, Quran. Kena tuntung Quran muyak, tasbih, baca jikir apakah bisa. Itu pada waktu inya baca Quran itu roh-roh para aulia-aulia Allah nang amaliyahnya Al-Quran tadi, nang hidup, nang mati, dari ujung dunia mana, ujung dunia mana, datangan ka wadah inya tuh. Kumpul bakumpulan, dudukan, baca Quran baimbai. Inya aja nang malihat. Jadi inya tu di dalam khalwat tu kita nang awam malihat kasunyian lawan soronganan, ujar kita nang picak. Kalau urang nang malihat, hibak manusia, manusianya. Balum lagi kena tuntung baca Quran, bajikir pulang inya nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita nang mandangar ni malihat sorongan. Urang nang bakhalwat pada waktu bajikir tu, seluruh roh-roh para aulia Allah nang amaliyahnya jikir datangan di situ. Rami basusun basap-sap. Kita banar nang picak kada malih. Takana pulang kenanya. Kan di dalam khalwat ni kada boleh santai. Lagi mangantuk. Kacuali dasar uyuh banar sudah. Dan uyuh banar tu dasar uyuh, kada diulah-ulah uyuhnya. Ada kita nang kada uyuh kena bapajam. Nyata itu guring. Mun dibawa bapajam guring. Nang kada mangantuk ya mun dibawa bapajam guring aja. Guring aja. Dah salawat. Malihat kita. Siannya inya. Soronganan nyawa banar kada malihat. Seluruh roh-roh para aulia Allah nang katuju basalawat, nang hidup dan nang mati, di mana aja mereka di dunia ini, datangan situ rohnya. Bapinanduan inya. Oh, ini nang sudah mati, oh, ini masih hidup. Pian di mana? Aku di sini. Ikam di mana? Ikam siapa ngaran? Bakanalan inya situ. Nah, itu orang nang bujur ilmu ampat dulu. Cukup sedikit masuk kepada bab puasa, menyambung masalah puasa semalam. Setelah lagi lah. Masalahnya setelah saja jua pang. Kenapa? Karena nang maangkat banih. Tapi sebelum maangkat banih itu ulah anunya dok, apanya tadi ulah? Apa? Pangal kah? Panggungannya, nah, setengah meter kan ulah. Cuma di belakang tu banyak lo. Ulin ada, tungkat ada, nah susun dah. Cuma papan-papannya jangan ditata. Kan ulin panjang lo. Nah, jadi sepanjangan, nah, itu tah. Jadi kalau kena ditatak, ditatak jangan, dipakui jangan. Ya, susun supaya nahap. Itu aja. Jadi kena nahap apa tuh, banih itu disusun di atas. Jadi kawa kena supaya tarawihan babinian nyaman. Handak babinian ini tarawih di tingkat 10, langit katujuh nah ini lah, apa, di lantai ka-10 kudah kita nih nah, lantai 10, kasian. Kalau pina kada sampai pakai lift kada sampai jua kena. 10 lantai nah. Udah aja lah. Nah, jadi kena tuh sedikit lo, sedikit masalah menyambung masalah puasa. Pasal sidin, pasal masalah urang puasa. Bahwasanya kemarin diceritakan, anu, syarat urang puasa. Satu, syaratnya wajib berniat. Nang kedua, kamarian, anu, disuruh selain pada berniat itu, dan tiada sah, niat. Nang kedua, menahan diri daripada jima, batal puasa dengan nang lainnya. Nang ketiga, menahan diri daripada bersengaja muntah. Nang keempat, kemarin sambungan malam Sabtu. Malam Sabtu. Karena malam Sabtu gurunya haul. Nah, itu. Dan tiada batal puasa sebab sampai sesuatu kepada batin. Ini nang keempat, nang keempat menahan diri syarat puasa daripada memasukkan sesuatu benda jikalau sedikit daripada makanan sekalipun waktunya di siang hari, waktunya dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. lawan sebiji nasi atau baras kasukakan ai. Taguk. Taguk sampai melewati rakungan, hukumnya hukumnya batal. Tapi kalau nasinya tadi sebiji atau baras, tapi dikuluk, oh, itu aja nah. Kada ditaguknya. Inya nang mula batal apabila melalui sampai tenggorok. Kalau baras kaya nasi sebiji, tapi dilumu-lumunya aja, diluaknya, kada apa-apa nenta. Cuma nasi dan baras. Amun wadai kada boleh. Kenapa? Wadai itu kan pacah. Sari manisnya ada, rasa gandumnya ada. Udah aja kada menaguk wadainya, diandaknya di ilat nah. Tapi rasanya sampai ke sini, sampai ke sini, ke tenggorokan dan sampai ke otak. Batal itu. Dan ini nang kada batal puasa sebab sampai sesuatu kepada batin seperti sampai daripada bauan yang dicium ke dalam otak. Contoh minyak harum. Kalau minyak harum kada apa-apa, kita cium, tapi jangan sengaja. Kawan bawanya lewat minyak harum, nah lewat nih minyak harum mendibur-dibur, tecium nah, nah tahingut sampai ke kepala, rasa, ada rasa nyaman, ada rasa tenang, ada rasa damai. Ya kalau nenta, nah kada apa-apa aja sidin. Tapi mun baistilah, ya makruh hukumnya mun baistilah. Nah, mun kaya minyak harum, nah paling harum, cium, sigar, menjanak, nah itu mula sigar ngarannya, makruh ngarannya nenta. Kada boleh nya sidin itu. Dan ka dalam otak dan sampai rasa daripada hulqum, nang kaya itu jua orang baaruhan bulan puasa. Jadi kan orang baaruhan nah. Ditakuni ai nah tukang masak nih barataan ibu-ibu, acil-acil. Adakah nang kada puasa? Kadada jar. Rupanya kadada nang datang bulannya. Adakah nang kada puasa? Kada jar. Kanapa garang jar? Ini nah marasai banyu teh ni nah. Manis kah kada? Kan kaya itu kalo ta. Nah, ambil ai. Rupanya urang puasa barataan, ambil. Andak di ujung ilat. Apabila ada rasa manis atau kada, langsung ludahakan, boleh. Nang kada boleh itu rasa tadi, tahu aja manis tapi bagana. Ya, apabila manis tapi bagana, lewat ke sini nah. Lewat ke sini, nah, batal puasanya mah. Nah, ini nang membatalkan tadi. Cuma kalau sekadar diandak di ilat, dirasa, timbul rasa manis sudah ya. Luak, lawan bakumur, kumur pulang mambuangi, menghilangkan rasa. Nah, ini hanyar apa, syarat puasa ilmu fikih hanyar mana? Kita gila. Dan batal puasa dengan maisap rokok atau barang sebagainya apabila sampai kukus itu yang diisap kepada batin. Nah, berokok, itu juga rokok, rokok kalau bulan puasa apabila malam kada apa. Yang kena kada boleh ini kan nang ngaran puasa ini dari terbit fajar sampai terbit, dari terbit fajar sampai tenggelam matahari, itu aja waktunya. Lalu siang umpamanya atau pagi subuh atau siang atau nang sore rokok, tapi kukusnya ini kada diisapnya, kada apa-apa. Nang kada boleh ini kukusnya nih, asapnya diisap. Sampai kan orang berokok tuh sampai ke sini kalau sedotannya sampai ke rongkong. Nah, dia aja gambar rokok. Nah, kerongkongannya belubang. Rupanya kelancakan maisap lawan sedotnya. Wah, nah itu. Kalau orangnya tuh berokok, ya lah, cuma kukusnya sekadar di dalam rongga mulut aja. Imbah sampai di rongga mulut, dirasa-rasanya dikukusakannya keluar, kada apa-apa. Tapi kalau melewati dari hulqum, ada rasa di sini. Nah, itu batal. Walaupun nang dimasukakan tadi bukan benda nang manganyangi seperti makan atau minum, tetap. Tapi kalau kada melewati ini, kada apa-apa. Tapi mun kawa kada usah sakali. Kesana pacah jua. Puasa aja nah. Puasa aja rokok di higa. An mahadang diselajurakan hantu ja buhannya. Rokok di higa, jadi kena mau tailan-ilan kan. Rokok diisap. Itu ngarannya baastila. Nah, itu. Dan nang kalima, Islam. Orang nang mangarjakan puasa wajib. Arti wajib ni ada kalanya Ramadan, ada kalanya nazar, ada kalanya puasa bayar qada, wajib kalo tah. Tiga macam nih. Wajib urang nang puasa wajib itu qada, nazar, atau Ramadan. Katiganya nih. Wajib orangnya setiap hari inya puasa itu, inya baagama Islam. Contoh, 25 hari sudah puasa. Hari ke-26 ditawari urang mobil. Kam, anu, hakunlah kalau pada Islam, ampih menyembah Allah, iih, jar. Kan? Berarti hari ke-26 dihitung batal puasa. Hari ke-1 sampai hari ke-25 dihitung sah puasa. Jadi dihitung batal hari itu aja. Apabila ini hari 26 kalau tadi lah. Nah, hari 27 pulang inya nih nambah kafir, nambah murtad tadi. Hari ke-27 inya kada babulik ke Islam, kada babulik, kada kembali ke Islam, berarti inya kada wajib, nang wajib puasa ni urang hari-hari baagama Islam. Umpama hari ke-27 dari hari 25 bakapirnya. Bakapir ni ada kalanya kafir secara dunia, ada kalanya kafir secara etikad, ada kalanya kafir secara ucapan. Etikad ni kaya ini, ikam anu percayalah Allah Ta'ala kuasa, kada ikam, nah kafir jua sudah. Tuh, tapi kafir pada etikad ikam. Itu pulang. Ikam hakun lah kaluar pada agama, mobil kubari. Nah, itu anu pada hukum, nah, kafir fikihnya tah. Hari ke-26 bakapir atau bamurtad, sedangkan puasa 30 hari. Berarti apabila 26 dipotong 4 hari, berapa tuh? Di 4, 25 aja nang, 25 lah. 26 nang sah, 25 nambah nang dihitung batal. Lalu, ini asalkan urang Islam badahulu. Lalu tahun dudi sebelum masuk Ramadan, baislam pulang. Baislam pun, tapi inya baislam ni sebelum Ramadan. Lalu apa? Wajib bayar utang 5, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Anggap bayar utang 5. Nah, kan inya manarusakan nang semalam. Dan Ramadan akan datang, wajib puasa. Umpama nih, inya kan asalnya Islam kalau tadi. Nah, ini pikih aja kan akal nang main, amun akal nang kekurangan, ya nang kada kawa mangalih lagi. Ini kan kisahnya urangnya Islam badahulu, Islam badahulu. Lalu umpama ada urang nih Islam 15, puasa 30 hari, 15 hari inya baislam, 15 hari ini, hari ke-16 inya bamurtad, keluar pada agama. Berarti nang inya puasa dihitung 15 hari, sedangkan Ramadan 30 hari. Berarti nang 15 hari ini dihitung kada sah. Walaupun inya puasa jua tetap kada sah. Kenapa? Karena syaratnya, syarat urang mengerjakan puasa wajib adalah tiap hari inya puasa itu tetap beragama Islam. Kalau tak? Nah, dah. Imbah itu 3 tahun. Tahun keempat baislam pulang. Nah, berarti mun tahun keempat nih lah. Nah, berarti 3 tahun sebelumnya Sabulanan 3 tahun berarti 3 bulan full puasa. Tambah 15 hari lah tambahannya. Jadi 90 tambah 15 hari. Kenapa? Inya babulik ke Islam. Tautang nih. Nah, beda urang kafir atau urang non Islam, masuknya agama Islam, puasa, umpama inya masuk Islam di hari 29, sehari lagi raya. Masuk Islam, lalu puasanya hari ke-30, hari 29 ini puasa. Apakah inya wajib mangqada? Kada wajib, nenta. Karena inya hanya Islam. Jadi nang sebelumnya ini kada dihitung, beda lawan orang Islam. Sorang ba-Islam, bakapir, 4 tahun babulik ke Islam, habis duitnya sudah. Habis duitnya nah, duitnya habis sudah nang bakapir sudah. Habis. Atau keyakinan tadi Tuhan kada anu, Tuhan kada kuasa. Paksa inya mangqada inya, makanya mun sudah bakapir jangan ba-Islam lagi. Jangan utangnya nyawa. Mbah dihitung pulang nih, kan semua asal Islam. Jadi 3 tahun dihitung 3 bulan full lah. Tambah pulang nang seorang nang hari raya, nang bulan puasa, nang bilang nang 5 hari aja sisanya kata deh. Nah, itu tambah nanti. Dah. Itu pulang nang keenam. Apabila jidin maka kalima syaratnya orang nang puasa wajib ini tiap-tiap hari ia puasa di dalamnya, dan jika ia murtad pada hari itu maka batalah puasanya. Ya sehari itu ja batal pada waktu murtad. Ampunnya hari ini murtad, inya hari ini ja batal, isuk inya Islam. Isuk wajib puasa. Isuk wajib puasa dan tautang sehari. Tapi kalau inya hari ini bamurtad, mulai hari ini inya kada wajib puasa. Mau orang kafir, maulah puasa. Nang disuruh puasa ini kan bubuhan siapa aja? Orang beriman kah, orang Islam aja? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam jar. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Itu orang berceramah aja deh. Itu kalimat jeda. Nang keenam jeda. Orang nang wajib mengerjakan puasa. Ada kalanya puasa Ramadan, ada kalanya puasa najar, ada kalanya puasa bayar qada. Nang wajib hukumnya ketiganya tah. Apabila babinian wajib suci daripada haid dan nifas. Tiap hari wajib suci haid dan nifas di waktu puasa. Contoh. Contoh. Babinian, ya kan, babinian kalau masuk 5 hari puasa, datang haid. 5 hari, tapi sudah puasa 5 hari, hari keenam datang bulan. Jadi hari keenam dihitung kada sah batalnya nih, arti batalnya boleh makan, hanya kada boleh puasa. Anggaplah urang datang bulan paling lawas setengah bulan. Alah. Dan kebiasaan paling lawas setengah bulan, pertengahan 10 hari, kebiasaan 7 hari 7 malam. Itu kan kebiasaan kalau. Lalu 7 hari, anggap 7 hari. Nah, jadi hari lima puasa tadi lah, hari enam, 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 tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12. Nah, 7 harinya. Hari ketiga, hari ke-13 berhasil. Ya kalau nah, hari ke-13. Berarti 8 hari kalau dihitung tak. Nah, hari ke-13 berhasil, hari ke-14 kena puasanya. Puasa. Sampai kena orang hari raya, bahari raya jua, tuntung hari raya, inya tadi mangqada sebanyak 8, jadi 7 hari tambah sehari pembersihan. Berarti inya bayar qada puasa 8 hari. Dan wajib dibayari di tahun itu jua. Jangan bakena-kena. Jangan bakena-kena. Apabila bakena-kena, contoh, pertemuan dua Ramadan, Ramadan akan datang. Sedangkan inya, sedangkan babinian ini 8 hari kada puasa. Sampai tahun akan datang batamuan Ramadan, kada bakoda jua lagi nih, kada mangkoda, kada bayar koda, maka tahun dudi batamu Ramadan berarti setahun. Apabila batamu Ramadan kada boleh kalo inya mambayari puasa. Kanapa kada boleh? Karena batamuan Ramadan. Kecuali inya sudah Ramadan ini tuntung, hanya boleh bayar koda. Apabila inya basengaja, babinian basengaja kada bayar puasa, kada bayar koda di tahun itu, wajib bayar pidyah di tahun akan datang. Umpama kaya ini, ini Ramadan ini sudah lah. Ramadan kena, nyatanya sampai Ramadan kena nih, batamuan Ramadan kena. Dari ini tadi utang 8 hari, kadada puasa, kadada puasa, kadada puasa. Tuntung Ramadan akan datang, tautang pulang nih. Haid pulang 8 hari, nang tadahulu belum bayar, nang ini akan datang belum taga. Berarti apabila tatamu tahun dudi nang utang 8 hari, wajib bayar tambahannya tuh. Sapidyah itu sehari hitungannya. Sapidyah itu hitungannya satu salita apa, nang kaya urang bapitrah lah. Itu apabila setahun, apabila dalam tahun tu jua dibayari oleh si babinian tadi nah. Babinian ini nah 8 hari, balum sampai Ramadan dibayarinya 8 hari nang koda ini nah. Nang kada puasa, koda puasa ini nah, anu 8 hari, tapi balum batamu Ramadan. Ramadan akan datang, lunas sudah. Kada sampai batamu tahun, kada sampai batamu Ramadan, kada wajib bayar pidyah. Kalau inya kada puasa sampai Ramadan, masih tautang kalo nih. Nah, selama antara Ramadan itu dan Ramadan akan datang wajib bayar pidyah 6 hari, 8 hari tadi. Nah, 8 hari dihitung 8 pidyah jadinya. Satu pidyah ini hitungannya, timbangannya tuh nang kaya urang jakat fitrah. Jadi 6, 8 bungkus tuh. 8 bungkus bayar. Nah, apabila sudah batamu tahun. Tapi kalau inya sebelum Ramadan sudah bayar utang, kada apa-apa ngarannya. Nang kaya itu jua urang nifas. Nah, beda lagi kena urang beranak. Urang beranak. Kan beranak lah. Urang nang nifas ataupun urang nang haid. Betul tak? Nang kaanam syaratnya suci dari urang haid dan nifas pada tiap-tiap hari nang inya kerjakan puasa di dalamnya, dan jika haid ia atau beranak pada bulan itu, pada hari itu, pada bulan Ramadan itu, atau pada puasa wajib itu, pada hari itu, maka batallah puasanya. Umpama kaya ini, hari ke-10 teperanak, teperan atau beranak. Nah, hari ke-10 berarti 9 hari 9 hari jadi hitung puasa. Hari ke-10 kada boleh puasa. Nah, imbah nang ngaran nifas ini paling cepat selahja. Paling pertengahan 14 hari 14 malam. Paling lawas 3 bulan, ya lah. Nifas tu berapa bulan? 40 hari. Apa? Nifasnya nah, bini beranaknya kada memukul berapa bulan? 4 bulan. Hah? Ayo 4 bulan kan? Kalau 4 bulan nyawa nukar kena. Berarti nah, 40 hari. 40 hari biasanya tuh. Nah, 40 hari. Ya, kalau nifas puasa tadi 4 hari sudah, hari kalima puasa sekalinya beranak. Nah, hari kalima itu kada termasuk puasa. Nah, dihitung puasa 4 hari aja. Nah, itu. Lalu inya batal hari-hari nih kada wajib puasa. Kenapa? Karena inya masih nifas. Nifas itu darah keluar. Keluar sampai 40, paling lawas lah. Nah, ini orang haid dan nifas. Apabila orang nifas ini pulang kada dibayarinya dalam tahun itu sebelum Ramadan akan datang, sebelum Ramadan akan datang tadi. Berarti apabila 30 hari dipotong ampat, berarti 26 hari. 26 hari tahu tanggal tak? Nah, tuntung orang hari raya, inya masih nifas lah. Hari raya sebulan hanyar barasih. Tautang 26 hari. Wajib inya bayar qada ini, qada puasa tadi lah. Qada puasa sebelum Ramadan tahun depan. Apabila batamuan dua Ramadan tahun depan tapi kada puasa, utangnya tetap ada hutang itu, hutang Ramadan tadi 26 hari. Tapi ada bunganya. Bunganya apa? Karena ikam tatunggak setahun 26 hari itulah, 26 lah. Maka dihitung 26 fitrah. Ikam wajib mengeluarkan. Nah, dengan mengeluarkan fitrah ini pulang, fitrah, nah, ikam mengeluarkan kalau fitrah. Fitrah ini kada menggugurakan utang puasa. Utang puasa tetap wajib dibayar dengan puasa jua. Fidyah ini mahapus ikam baleha, maampuni dosa nang baleha-leha bakena-kena. Sampai tahun dudi pulang, batamu pulang Ramadan. Balum jua nih. Urang nang nifas nih balum bayar. Dua kali lipat tuh. 26 bungkus tambah dikali dua, berarti berapa? Hah? 32. Hah? 52. Nah, 52. Apabila tahun dudi pulang kada bayar, kali tiga pulang. Banyak banar lah. Bayar jua, nang dibayari itu kada manggugurakan qada puasa. Tetap utang. Nang ngaran qada puasa, wajib puasa jua. Fidyah itu pang apa? Karena nyawa belalai. Kawa aja manggawi kada puasa. Nah, itu fidyah itu gunanya. Tapi bayar puasa wajib, kalu ai kada mambayar fidyah kada anu, kada wajib puasa, itu lain. Nyawa ni kada sembahyang. Qadanya sembahyang jua sembahyangnya. Karena nyawa sampai setahun, karena puasa ini setahun sekali aja. Lalu ada banyak anunya, bonusnya. Siapa kada sampai setahun, kayak ini kena. Tapi puasanya wajib, wajib bayar puasa. Tiap tahun bertamu tahun itu bayar fidyah. Karena nyawa melalaiakan waktu. Sama kena urang nih. Orang menyusui anak di bulan puasa. Apabila inya ini nah, si ibu kada puasa di bulan Ramadan dikarenakan dirinya, maka wajib bayar qada, wajib bayar fidyah. Tapi kalau si ibu ini alasannya inya menyusui, takut dengan anaknya garing, maka kada wajib bayar fidyah, wajib bayar qada aja bayar. Umpama baranak nah, encik baranak, encik bininya. Mun encik kan baranak pang guru ai. Di bini encik baranak. Di bulan apa nih? Saban. Rupanya kawin nih Saban lah, Saban, Rajab, anu, Jumadil Awal kaya itu kah? Jumadil Sani, Jumadil Awal, anu, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Safar. Bulan Safar bakawinan. Bulan Safar banikah. Nikahan. Jadi anak 9 bulan umpama. Nah, bulan anu Sa'ban tu deh atau Rajab. Bulan Sa'ban aja sudah masuk menyusu, sudah masuk nih nipas. Kalau nipas aja nya kada apa-apa, bayar utang puasa aja. Asal ja kada boleh liwat sampai Ramadan akan datang, wajib lut. Apabila sampai puasa akan datang kada dibayarinya puasa, maka bertambah puasanya wajib bayar, bertambah bonus pidyah. Jadi pidyah itu bukan menggugurakan puasa, kada. Pidyah itu karena nyawa malalai-lalai ya kan. Nah, kaya itu jua kita kan wajib puasa. Apabila kada wajib puasa, wajib mangko kada. Orang nang boleh kada puasa tu berapa? Satu haid, dua nipas, nang katiga orangnya gila, nang kaampat tuha lale, nang kaampat kan urang garing nang kada dihitung akan sehatnya, boleh kada puasa. Mun kaya Encek, kada puasa. Bayar pidyah aja udah hari-hari aja. 30 hari kali sehari sapitrah. Jadi 30 bungkus pitrah. Itu tabusannya kada mau pang. Baangkat kawa. Bapander nyaring aja, bakamih lancar aja. Makanan anu aja. Lalu digalai urang guru pidyah. Handak jadi guru pidyah, sidin kada puasa sebulanan, tapi bayar pidyah aja. Nah, cukup kita semua. Mudahan berkat duduk majelis kita, ibu bapak seluruh keluarga, ya Allah. Mudah-mudahan lagi haji dunia akhirat dengan Allah. Mudah-mudahan hidup beriman, mati muslim. Mudah-mudahan akhirat nanti kumpul sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Firdaus. Ila hadrat Nabil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa ta'wil, faqihna fid din wa ta'wil, faqihna fid din wa ta'wil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika min abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Talawasi lah. Anu pang dua biji kitab dibaca. Jadi malam Jumat terakhir.